क्या चाइना से आए हो? क्या चाइना से आए हो, हाँ? चाइना से आए हो, मतलब? चाइना से, चाइनीज, वो ये चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला? ठीक है, आप न्यूज़ पे दिखेंगे, देखना, फेमस हो जाओगी, देखना। Hingke o lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno Olcho Entertainment YouTube channel o thumbnail tei title nugwi norok buji mankha tei sai mankha hinwi kha khlaio tini ni o video o. Takhuk tei bukhuk song norok puilani video clip o norok nugwi mankha khoroksa chini Tiprajwk bwrwi bahai khe train o bo China hinwi kubuni bosongni borok rok bai bo bahai khe insult khaijak kha tei bahai khe kutukjak kha. Norok nai nai di video ni clip o tamo wngkha. We will raise our voice. Khulumkha joto rangchakni maya gwnang ani Tiprasa rokno, jotono no ani bwkha kuthukni hamjakma tei chobani chibai maya phuru. Thangnai 1 tarik July 2026, tini to 6 tarik wngkha. Hwnkhe jotono nukha na chini khoroksa hanok Tiprajwk borok khoroktham Guwahati ni simi Agartala thangwi tongmani train o. Train bisingo borok tamo hinjaka? A video no jotono nukha na social media ni bisingtwi eba jotono sai mankha na. Hingke abono no ang teisa norokni bwskango kisa shortly ang phunugwi rwmani. क्या चाइना से आए हो? क्या चाइना से आए हो, हाँ? चाइना से आए हो, मतलब? चाइना से, चाइनीज, वो ये चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला आपने हमें? चाइनीज बोला? ठीक है, आप न्यूज़ पे दिखेंगे, देखना, फेमस हो जाओगी, देखना। Hingke obono ang sana naimani. Ang belai kheno bwkha kosto nangkha, khoroksa Tiprajwk wngwi. Tini bo Guwahati ni Agartala o thangmani se lama o kubuni bosongni khoroksa chakrajwk bai eba khoroksa bwrwi bai buma wngjak o bwrwi bo khoroksa. Hingke bo hai bwrwi bai tini obo hai khe hwnjaknani nango je, "Aap China se aaye ho," eba khe ba China o kiphilwi thangdi, nwng Chinese o sogwi tongo, chicken, momo, Nepali. Hwnwi kwbangma kok sajak kha. Je jaga o nukha na chwng swrai swrai kheno chini je o hanok bo bwswk request khaimani pore, bo bwswk borok bai kok salaimani pore, tini obo hai last moment o video khlainani nangkha. Je victim wngnai, je victim bo bai ang personally bo kok salai horkha kokdukni bisingtwi. Personally kok salai bo ano sakha je, bai, o je incident wngnani ang bo muchungya. Hai phano, at the last moment o belai kheno scream wngwi thangmani pore se ang o video ma khaisio hwnwi sao. Hingke ang nijino tini belai kheno dukho nango. Norokni bwskango o video swnammani swkango ang uansugwi kisa tamo sanai belai kheno emotion wngjak ang. Mane Tiprajwk wngwi achaimani no chini ba kwpal bwrwiman wngkha na? Eba khe ba chwng mokol chikon eba bukung bara buini bosongno solya wngwi achaimani obo khe chini chaliya wngkha na? Bo jaga o chwng ba tini chaya wngkha. Ang abono sanani muchungo o video ni bisingtwi phaidi jotono Tiprasa wngwi thansani khorang chwng tisalai khe chwng tini aswk tini o racism je khlaijagwi tongmani jaga jaga o patiwi tongo. Kunu kunu jaga o Delhi o wngo, Bangalore o wngo, Hyderabad, in every corner of the state o chwng nugwi tongo chini bwrwi rok. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok tamo hinwi chini khoroksa bukhukjwk bo tamo hinwi sakha norok nugwi mankha na, bo belai kheno chajakliya tei belai kheno jolijak kha. Tangwi hinkha hinkhe chini Tiprajwk bwrwi khoroksa phatar hasteni Tripura o phaiphuru bo tangwi bui bai China hinwi bo mwnwijak kha, hinjak kha, kutukjak kha, nok Chinese, nok China o thangdi, nok tangwi chini o India o tong hinwi bahai khe insult khlaijak kha. Hinkhe bo full detail o sai khna rwkha. Hinkhe nai nai di norok takhuk tei bukhuk song chini borok rok omo hai kheno tamo phatar haste rogo thaka khai kubuni bosongni borok rok bai insult khlaijago, lachimung rijago. Abo hai khe mangno chini borok rok khinjago, kutukjago. Tini simi ya, thangnai salo bo norok nugwi mankha na, khoroksa chini Tiprajwk bwrwi sikli bo phatar haste o bo kaisa company o samung khlai tongmani. Bo aro bo hinjak kha, train o samung khainai borok rok, bura rok bai hinjak kha, "Ei Chinese, nwng boro phai, nok tamo khaina phai chini o India o," hwnwi bo aphuru kutukjak kha, hinjak kha. Tei amoro tei chini Tiprajwk bwrwi sikli khoroksa bo jolijagwi hinwi kha, "Norokni tamo dorkar, nok hinani tamo?" Abo hai hinwi bo aphuru jolijagwi bobo kutuk kha. Phiya ba aphuru borok tamo khaina naikha, chini Tiprajwk bwrwi sikli khoroksano borok no phena se naisio. Omo hai khe borok naidi, chini borok rokno sep mang naitugwi tongo. Tamo hwnkha khe butharnani tei rape khainani abo mang borokni sago sep naitugwi tongo. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk song jotono chwng tamo hinani chwng husiar tongnani nangnai. Chwng jaga jaga thangkha hinkhe chwng safety mana nangnai. Chini borok rok bahai khe tongnani tei bahai khe kebengmung maya twi chwng laisuwi tongnani himwi phainani. thangkhai bahai khe chwng tongnani, chwng abo sob somoino chini sago uansukmung tongna nangnai. Eba khe saichung himyawi chwng tei khoroksa borok logio twiwi chwng himnani nangnai, phainani nangnai. Hwnkhe tini bo omo haino khoroksa chini Tiprajwk bwrwi khoroksa phatar hasteni Tripura o phaimani, bo phatar haste o no bo omo hai khe China hinwi dol dol bai hinjakha, mwnwijakha. Tei aroni bisingo chini Tiprajwk bwrwi khoroksa bo belai kheno kirijakha, belai kheno lachijakha, kirijakma bai lachijakma bai muktwi kuplung kwlai bo train bisingono bo phaiwi sokphaikha kosto khlainai. Phiyaba bo saichung bini life o bono rohor phano bwtharwi mano, bini life no pura ses, pura khatam khe ri mano. Hai phano borok kwbangmani bisingtwi bono bui hinjak liya tei sarak liya. Hai phano social media tongmani bisingtwi chini Tiprasa lukurok bo Tripura hasteni nukbaikha. Tomungno social media o jodi no tabuk net ni jugya hwnkhe chini borok rok nukglak khamung, aswk khe chini Tiprasa rok lachimung manthokmani. Tabuk net ni jug bai se chini Tiprasa rok sai mano tei nugwi tongo. Hwnkha hwnkhe amo hai kheno naidi tabuk tei bukhuk song bomo hai khe viral wngwi phaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe train bising rogo photo se China hinwi hinjago. Chini Tiprasa rok boro thangwi banchi sinai. Tripura haste bo omo hai kheno wanjwi no rwkhlaijago, bwtharjago. Phatar haste bo omo hai kheno hinjago, bwtharjago. Norok thangnai salo norok nugwi manai Angel Chakma bo kaisa China hwnwi bo phatar haste o rwng swrwngwi tongmani bo aro bo bwtharjakha. Bwtharjagwi kam paikha, mungsa justice manliya. Jeswk chirik laidi, salaidi, kwbangma social media simino viral wngwi justice sanlaikha, manliya. Tini bo omo hai kheno chini khoroksa bukhukjwk bwrwi siklino bwtharna naitongmani tei lachimuri tongmani abo social media ni simi bisingtwi simino viral wngwi phaikha, mungsa khlai action khlai manliya chini Tiprasa rok. Hwnkha hwnkhe omono chini chwng khusiya tongna nangnai, chwng saimana nangnai. Takhuk tei bukhuk song norok buji mangra kha khlai tini o video o no paithak jora video no naitongmani bagwi like kaisa khaimani bagwi norokno belai belai kheno hambai.